mhlawumbi lento isinikwa into ethi uba unephupha bakhetha abantu osakubabalisela iphupha lakho. uYosefu akazange abakhethe, wanengqondo ethi kuba ingabakhulu bam ndingababalisela yonke into yalapho impazamo yakhe, ngoba amandla omona awanamida, awakhathali noba kudadewenu, amandla omona awanamida. asuke amandla omona aqophozela kubakhulu bakhe bathi inene sawuke sibone uba laba yintoni iphupha lakhe. So ngamanye amazwi ingxaki yaba liphupha. bonke abantu abanephupha banamanxeba emqolo. nolomonde lona esuba ile nto ayiyo nje wayenephupha, kodwa uba ungamkhangela unamanxeba emqolo ngenxa yephupha. uba unephupha uzaba nenxeba emqolo. yaye awudinga uvumisa, awudinga ubheka gqirheni. uba unephupha khangela inxeba uza kuba nalo, ngoba iphupha liyasi-attract intshaba. uba siyongezeka intshaba zakho, khangela iphupho nalo. nansi into eyenzekayo, nansi into eyenzekayo. wathi uThixo xa inika uYosefu iphupha, uSathana wabona phaa apho liya khona, engekaliboni uYosefu. akakayazi uYosefu uba uzaba yintoni ngomso. uyayazi uSathana wamtshutshisa namhlanje, tshutshisa namhlanje. uThixo uyalazi iphupha lakho, noSathana uyalazi. yaye xa lisawuphumelela uSathana ukutshutshisa kakhulu, kanti uThixo uthe approve kwiphupha lakho. xa kufika kuloo ndawo ndizowuza kuni bazalwane, ukuba iphupha lakho, ukuba iphupha lakho alinantshaba njengoYosefu, li-useless lo phupha. uba iphupha lakho uyalibalisa, kubekho umntu othi lihle liphupha, omnye athi lihle liphupha, omnye athi liphucukile liphupha, aliyindawo elo phupha. ukuze liphumelele kufuneka kubekho into ethi ucinga uba wena sawuphathwa nguwe, ungubani na wena? wena uyintoni apha ekhaya? wayeka uYosefu xa abakhulu bakhe besithi yinonsense le, wayeka uyise. wathi kuyise, tata nali phupha. wathi utata kuYosefu, mntwanam yinonsense luyithethayo, linjalo iphupha elibekwe isandla nguThixo. bonke abantu abakholelwa lilo
nabo bathembileyo nesihlobo zakho zithi yi-nonsense le, kanti uThixo ubeke isandla kwelo phupha. So ngoko ke uba kudala ubalisela abantu iphupha, uba elo phupha wonke umuntu uyalincoma lilahla lindawo, uba wonke umuntu uthi this is a good idea, lahla loo nto ayindawo, lahla loo nto. Funeka bathi abantu kuwe ungubani wena ucinga uba le nto ungayenza njani wawugqiba uba yinto enje. uNomonde uvela othengisa amagwinya ecaleni kwendlela kokwabo eMount Elief, kodwa ngayimana ukuthi igwinya yi-R2 engqondweni engalilahlanga iphupha. Kaloku ngamanye amaxesha ukuze liphumelele iphupha lakho uqale emagwinyeni, uqale emagwinyeni. Awuzusuka uqhuba imoto yexabiso yeMercedes Benz uqale emagwinyeni. uNomonde ebeqhuba iMercedes Benz kodwa uvele emagwinyeni. Iphupha likaThixo yona ethe uThixo, Nomonde hlala apho Nomonde, thengisa amagwinya kodwa iphupha lakho ndilibeke isandla, beke isandla. Ndifuna unqina le nto ithethwa nguSkhuphi, iproblem iphupha. Abanye abantu babenikwe amaphupha nguThixo, uSathane waqhwaba izandla bawayeka amaphupha abo. uYosefu uYakobi indoda elikholwa eyazana noThixo, kodwa umona awuzange uyihloniphe indlu yakhe. So ungacingi uba kuba ndilikholwa, ungacingi uba kuba nesihlobo esilikholwa ucinga uba asinawungenwa ngumona. Ungacingi uba sikhonza kunye andinawungenwa ngumona. Umona awunakholwa, yaye liyingozi ikholwa elinomona ngoba libambisana ngeculo nawe. Ngoko ke uYosefu wayenalo ngxaki, ikholwa kumona. Bazalwane, ndizoniyeka Skopje ndikhetha ixoki mfundini, ndingahamba nalo ndikhetha ixoki ngoba uba lithe kum kwenzeke into ethile ndiza kuyiphanda loo nto ndiyibone. Emva koko xa liyithetha loo nto lithethe enye into ndiyazi uba engqondweni yam lo mntu lixoki. Ngoko ke okwesibini ndikhetha uhlala nesela, ndikhetha uhlala nesela ngoba uba ndilahlekelwe yi-R20 alabikho, ngomso ndizaligcina kwindawo engena R20. Ngoko ke
zonke nesela ziyanyamezeleka, kodwa umenza njani umuntu onomona? Ngoba noba ngaphelelwa ngamehlo, uba indlebe ziseva, uqala phansi umona. uYosefu uthemva kuba izinto uThixo elilayitile, uThixo elilayitile uThixo iphupha lakhe. Mphulaphuli uNomonde ebe nephupha, kodwa nephupha likaNomonde belinabo abakhuluwa abathi kuye, ucinga ungubani? Cinga ungubani? Bazalwane, ukuba iphupha lakho alinantshaba, ndithe kuwe liyeke. Funeka ukuze libe liphupha libe nabakhuluwa, yaye abakhuluwa balicudise. Xa belicudisa akuyekele uThixo, wamyekela uYosefu gqitha entolongweni, phatheka kakubi emyekele. Bazalwane, bayize zivayo, uthe uSikhuphi singamfumana phi?